Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэри, мин аатым Мария Осипова, Күн Кыыма, эһиги мин каналбар бааргыт, подпискалана илик буоллаххытына подпискаланын, лайкта баттаан, биэриини көрөн бүтэн баран туох санаа кэлбитин, тугу тутан ылбыккытын, тугу сөхпүккүтүн, махтайбыккытын комментарийга үллэстэргитин умнумаҥ. Бу миэхэ саамай күндү бэлэх буолар. Эһиги үтүө тылларгыт үрдүккэ, сырдыкка кынаттыыр аныгыскы биэриилэри устарга күүс-уох эбэр. Баайаҕаҕа барар былаан төһө даҕаны эрдэттэн баарын иһин, ытык сирдэр бэлэмэ суох киһини аҕалбаттарын курдук, эрдэ барыам иннигэр моһол бөҕөнү көрсүбүтүм, ол иһин бу сырыым соһуччу уонна олус долгутуулаах буолбута. Онон эһигинниин бу долгутуулаах уонна олус дириҥ суолталаах айаммыттан бу биэриини бэлэмнээтим. Көрүҥ, сэргээҥ, тускутугар туһаныҥ, элбэх саҥаны билбит-көрбүт буоллаххытына, санааҕытын үллэстиҥ диэммин ыҥырабын. Үтүө күнүнэн. Баайаҕа Прасковья Петровна ыалдьыттыы кэллибит биһи. Баайаҕа Баайаҕа туур диэҥҥэ барар үһүбүт билигин. Ой, үтүө күнүнэн. Дьэ Баайаҕа туурга бардыбыт. Моҕол ураһынан, уус түмэлинэн. Уонна мандар кииҥҥэ сылдьыахпыт бүгүн. Бардыбыт Дьэ да? бардыбыт. Эрэбит. Прасковья Петровна биһи чугас табаарыспыт Иван Матаннанов ийэтэ наһаа үчүгэй биһини көрүстэ. Кини дьиэтигэр ханан турдубут уонна бэйэҥ ханна үлэлиигиний? Бэйэм була Мандар, Мандар Уус айылга инникинигэр салайааччынан үлэлиибин. Үлэлээбитим уон сылым буолла. Наһаа үчүгэй. Борис Петровичтыын тэҥҥэ үлэлии олоробут. Айа тута олоробут. Наһаа үчүгэй. Билигин бу манна бу бырааба хозяйка диэн буолар. Былыр була манна бырааба дьиэтэ турбут бу сиригэр баарбыт. Бу бырааба дьиэтэ билигин музей буолан турар. Онтон Баайаҕа нэһилиэгин музейа буолан турар. Онон таһыттан оттон көрүөхпүт. Уонна то көрөҕүт, уол көрөргө кутул. Ураһабыт көстөн турар. Дьиэбит аттыттан ураһабыт, уус түмэлэ, уонна кыһыскаабыт ол көстөр. Саамай томторбут киин сирэ, Баайаҕа киин сирэ буолар ити. Дьону биһиги итинни бисра онно барыахпыт билигин. Музейтан, уус түмэлиттэн саҕалааммыт арыйаннаатыбыт. Ай, наачугай. Кыһыскаабыт кэллэ манна. Культура уонна спорт. Хонтуора, библиотека, фотоклубпут, тускун киин уонна спорт зал баар манна. Онтон бу? Дьэ уонна булана дьэ бу Уус түмэлигэр кэллибит биһиги. Уус түмэлгэ була киирэр, Уус музейа киирэр, уонна Моҕол ураапыт, уонна балаҕан киирэр. Бу комплекс буолар. Комплекс буолар. Онон дьэ бу Кэрэниэстэбит оттон былырыын аһыллыбыта. Саҥа отон хаҕыс игин ый үлэлээн эрдэҕэ дии. Хаҕыс игин ый Ата бу үлэлээтэ. уруккуттан хайыыр дьиэ дуу? Олох былыр Аа, былыр көрүҥнээх. былаана оскуола бастакынан оскуола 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 дьиэтэ эбит. Аайа оскуолатын дьиэтэ. Онтон кэнники интернат, детсад буолбута. Ай. Аа, онтон кэнники бу кэнники сөргүтэммит уус түмэлэ буоллаҕа дии. Аха. Уус түмэлэ буолла. Сүрдээх эрэ гына оҥордулар. Аа, бу була сваяҕа оҥордулар. Музейы свая түһэрэн бараннар, көтүрэннэр. Үһэ таһааран Аа, биэрдилэр. үөһэ таһааран биэрдилэр. Ай. Аа, саҥа. Үлэ бөҕө буолбут дии. Ааха. Инньэ бу Борис Петрович оттон баҕа санаата туолан бу Моҕол ураатыттан саҕаламмыта бастакы. Бастаан 2 тыһыынча сүүрбэ сыллаахха былыр Баллади Моҕол ураһабыт киирбитэ. Онтон быйыл былырыын былыр Баллади былырыын була бу музейбит киирэн үлэлии комплекс буолан үлэлии үлэлии турар. Бу музейга была сэттэ үлэһиттээх. Билигин киирэн көрүөхпүт. Бу Моҕол ураһа таһыгар буоллаҕына быйыл сайын алгыс оҥордубут. Бу ураһа киириэҕиттэн төрдүс саҥа ыаллар кэлэннэр Борис Петровичтан алгыһын ылан бардылар. Төрдүс. Бу сайын улахан тугу алгыһы оҥордо Борис Петрович. Ону була бу сэргэ таһыгар алгыстаата. Бурут эрдэ уоҕа. Бу эрдэ оҥоһуллан барыта бу кэнники бүттэ. Онон буоллаҕына. Бастакы быйыл бастакы алгыс түһэрилиннэ оҕолорго. Онон сүрдээх эдэр ыалга сүрдээх үчүгэй Борис Петрович алгыһын ылан олохторо олохторугар туһалаах буолар буоллаҕа дии сүбэтэ Онно ураһаны киирэн көрүөхпүт Ой, наачы тротуардаахын. Барыта оҥоһуллан, бытааннаанан кирэбит болот. Инэн хэммитин бөҕөх кэмэ Ээ, бу балаҕаҥҥа балана эмиэ алгыс оҥороллор, ыалдьыттары көрсөллөр. Сүрдээх үчүгэй, көмүлүөк оһохтоох. Эмиэ сваяҕа турар да? Эмиэ сваяҕа турар. Ол иһин үрдүк баайдык. Аха, чугаайтык көстөр диэн. 12 метр аллараа түстүлэр дыллаах сваялары. Онон дьэ бу саҥа оҥостон, кэрэ миэстэбитигэр дьэ. Наһаа үчүгэй. Дьэ музейга киирэбит. Ыҥырын диэбиттэр. Үгэккиин баҕата. Киирдибит. Аха. Үтүө күнүнэн. Ким баа кэт баары? Сен ыалдьыт Нравыларын. Ыалдьыттараан буола кэнникте устаан дьаллар. Үтүө күнүнэн киирдибит. Кэлин дьэбинин хоноһору. Үтүө күнүнэн. Көрсө кэллилэр. Тэбисээ килиэҕин. Оксана Афанасьевна, Тамара Захаровна. Аха. Не билигин балада. Мария Осипова диэммин, бэйэм YouTube каналлаахпыт, Анна Остовын. Аа, YouTube каналлаах кэлэр. Кэпсии-кэпсии кэллим. Москваҕа олорбуппут, билигин куоракка кэлэ сылдьабыт. Наастыкта улахан дьиҥнээх быһах бу. Великандар умнубуттар да. Уһуна 2 метрэ, ыйааһына хүрбэһэттэ. Хүрбэһэттэ ыла почти хүрбаҕыс киилэлээх. Хандаарыттан улахан. Значит, бу уустук эбит. Тыынча 800 71. Астык. Дьэ булан-булан музейдаахарга тиийэн кэлбиттии. Эрдэ бу иннигэр атын музей баар этэ да? Онно турдаҕа дии. Музейга олус үчүгэй, сэргэх, интэриэһинэй экскурсия кэпсииллэр. Ол эрэн саха Сахабыт сирин дьоно бэйэлэрэ илэ харахтарынан кэлэн көрдүннэр, иһиттиннэр диэн экскурсияны уһуларга көҥүллээбэтэхтэрэ. Онон аҕыйах кадр устубуппун эһигинниин үллэстэбин, музей үлэһиттэригэр улахан махталбын тиэрдэбин. Тимир уһаарыллар туга туга диэн буолар процесс барыта Маннык буолбуту таптайыллар эбитиннэ таптайылыннаҕына маннык буолар эбит Онтон бу былыргы туохтар дии уһаарар тэрил күөт Туспа саа уонна садаҕа диэн сааҕа батыйа аналлаах зал баар эбит. Манна 2010 сыллаахха уус ыһыаҕар мандар киирии билиэттэрэ маннык бэйэҕит улуускутугар баар батыйалар копияларын оҥорон аҕалаҕыт диэбит. Наачай араас улуустартан аҕаллыбыт батыйалар. Батастар быыра, үҥүү, тайыы диэн. Туйах хатарааччы диэн мантан тахсыбыт эбит. Туйах, куйах. Уол оҕо оҥорор туга эбит, үлэтэ эбит. Былыргы бытыйалар. Бу төрүт дорҕоон диэн зал араас уустар бэлэхтээбит туохтара хомус уустара Манна дьахтар уус баар эбит. Инна киниэнэ көрүүмэ. Оҕуруолаах эбит. Экспонат бөҕөтө. Герман Анна Клавдия Хатылаевтар биэрбит инструменнара былыргы. Сахалар туттар туохтара эбит. Бастакы сценическай костюмнара эбит. QR-кодтары көрүөхпүт өссө. Баҕар, хатанар буоллаҕына ставкалыахпыт. Ахалыы инструменнар, кырыымпалар бааллар. Ээ, сарай диэн. Ээ, манна Народный павильон. Оҥороҕут дии. Аһастык. Манна чонно экспонаттарбыт тураллар диэн. Талкыбы деген кэлиэ. Ээ, талкыми. Талкы. Араас ыттарыахта. Эргэрэ дигин. Ол тура сэргэлэрбит игин тураллар дии. Ээ. Төлө бөҕөтө буолан эрэр. Сатанах оҥораара хааллыбыт. Үлэ бөҕөтө буолбуккут дии. Исетте саакка. Бу ситии. Дьаакылана ханна да суох испэ туоһу, биэс саҕарахтаах харысхаллаах, бу барыта талахтан оҥоһуллубут тигилиннэ, талах, кытыыта барыта талах. Бу буоллаҕына харысхалларын Борис Петрович буоллаҕына бу ынахсыт бэлиэтин була Сунтаартан булбутум диир. Бу ынахсыт бэлиэтин. Лоскуйун буллаҕа дии айанныы сылдьан. Онтон ылбытым диир. Уонна балана биирин бу харысхаллара Чурапчыттан булбутум диэн этэр. Кини буллана били барыта алдьаммыттан тэһэн тиһэн оҥордоҕо дии кинигэтин Бу барыта кытыыта талахты. Бу балтараа сылы быһа тигилиннэ. Той этэ талах наһаа бэлээх эбит. Талаҕын барытын кыһаҕын, тэҥнээн оҥороҕун, оҕуруолуугун. Маны тиктилэр Тосина Евдокия Ивановна, Нестроева Светлана Сапроновна диэн олох биһи олоххо маастардарбыт. Буошардара да атын үчүгэй баайдык оҥордулар да. Астык. Ыаҕайа курдук дии. Ааһа, ыаҕайа була эмиэ талах талахтанар. Ону бу талахтаах буоллаҕына испэ тоска наһаа бөҕө буолар эбит. Кытыыта гин хамсаабат, туруктаах буолар эбит диэммит биһиги ити оҥордубут. Ой, Онтон бу оҕо биһигин оҥорон бэлэхтээтэ бу Елена Давыдовна Нестроева. Кини норуот уус-уран оҥоһуктар маастара буолбута быйыл. Кини наһаа сүрдээх ону була биэлиим булана былыр оҕолорум манна биһиккэ атыыраллар эбит. Манна оҕолоох ээ. Оо дьэ баттугун ылбыттар эбит. Дьэ оҕото баатын баатын хайаптар эбит. Сэ онно була дьэ бу дьэ туох диэн куобах суорхаммыт быһат дьэ. Көрдүгүт бу куобах суорхан Изабелла Элякова тикпитэ уонна бу киэргэтэллэр эбит да тииҥ куторугунаан эҥин бу киэргэппиттэрэ наһаа үчүгэй дии да Бу манта эмиэ туох эрэ значениелаах буолуо. Значениелаах, уостаах, уостаах диэн. Аха, ити биир эрэ өттүгэр буолар да? Биир эрэ өттүгэр бу биир өттү эрэ буолар маннык аа. Маннык буолар. Иһигэр дии? Иһигэр аа. Эмиэ харысхал курдук быһалаах. Ааһа, манна тиийэннэ бастаах. Буолар уонна бу аас тэллэҕэ миэхэ бүчүөбай бу харбалаах маастардара тикпиттэрэ, билэхтээбиттэрэ. Ынах тириитэ да? Ынах тириитэ. Оо, биэтэ кытта туох дии тирииди. Замша. Ынах тириититтэн тигэн бу харбалаах маассабы үчүгэй. Тикпиттэрэ диэн этиэххэ наада. Уонна дьэ бу өспөтуос эмиэ түөт араас баар диэтин. Аны бу эмиэ точно Евдокия Ивановна бу кини тикпиттэриттэн үлэлэрэ этэр. Уонна дьэ бу олбоҕу көрдөрүөхпүн баҕарабын. Бу буола Чычымахтан бэлэх кэлбитэ. Бу олох музейтан эбит. Аны буоллана бу бу туох тириитэ буолуо? Дьэ таайа таайаргыт буоллар. Туох? Бу буоллаана Бараан. Оо, бараан буолбатах да. Бу буоллаана оҕус баттаҕа манан баттаҕа аттараннар оҥорбуттар эбит. Уонна була тириитэ бу. Оҕус тириитэ, ону ол баттаҕыттан оҕорон оҕо олбоҕо диибин мин. Оҕо олбоҕо. Оннук эбит Оҕо билэ олороругар. Олорон эрэ тахсаанныы, олор ити олбохтор баар буолаллар эбит. Хөрүөлэргитин онтон ким оҥорбутай? Сөрүөлэри буллаҕына Баайаҕа ситим түмсүү маастардара бэлэхтээбиттэрэ бастатан туран биһиги маастардарбыт эмиэ Мандаркиҥҥэ үөрэнэннэр, үлэлээннэр биир туох сөрүөнү бэлэхтээбиттэрэ. Уонна була сөрүөлэри була биһиэхэ бэлэхтээтилэр. Чурапчыттан Ай студия алта сөрүөнү бэлэхтээбитэ. Олох наһаа үчүгэй Чурапчы былаана сөрүөҕэ олох баалаабыт, маастардардаах, сүрдээх улахан бэлэх оҥорбуттара. Ону мин ити кэнники эмиэ сөрүөлэр кэллилэр. Биһигиттэн була Баайаҕаттан була холобура Светлана Луковцева Егоровна Луковцева мин бэлэхтээбитэ. Бу кэлин эмиэ бэлэхтээбиттэрин мин өссө үчүгэйдик билбэппин. Билигин туох уруок үлэлии дьылпынан кэпсии турар. Онон булана Чурапчылар биэрдилэр. Баайаҕа маастардара биэрдилэр. Наһаа үчүгэй. Уонна өссө ким аҕалбыта тула кэнники үксүн була Чурапчы маастардара билэхтээбиттэрэ. Дьэ буллана бу туох аһыыр сирдэрэ булар. Ураага, манна ийэлэр, оттон оҕолорун аһатар ийин сирдэрэ. Уонна дьэ бу барыта бэлэхтэри көрөөҕүт эһиги туохтары ыаҕастары кытыйалары көрөбүт туох Оны мээрэ иһиттэри сөп барыта бэлэхтэр да. Бу нам нам маастардара уонна Покровскай маастардара уонна Таатта маастардара үлэлэрин көрөҕүт эһиги. Бу буоллана дьэ испэ туос буоллаҕына Америкаҕа баар Америка музейыгар баар испэ туостан үтүктэн оҥордубут. Аха. Сүрдээх үчүгэй бу кытыытын ыллыбыт онтон. Биир аннараа испэбит курдукпут да ойуута ол гынан кытыыта эмиэ маннык тиийбэтэҕин эмиэ кылгас гыналлар эбит урукку бэйэбүгэлэрбит ото балаҕаҥҥа иҥиилэллэригэр буолуо ону сүрдээх үчүгэй бу оһуордаҕын көрөммүт бүтэһик туохха диэн арыы ураты буоллун диэн манна Нестроева Александра Васильевна тикпитэ да кини тигэн бу ураһаҕын үлээн оттон маастардарбыт буолан биһиэхэ тоҕус маастар уус-уран Саха Республикатын уус-уран оҥоһуктарын маастардарын буола үүннүлэр. Аамдас бу ураһа тигиитигэр тигиитигэр үлэлээммит, ото өбүгэбит төрүт үгэстэригэр үөрэтэммит, биһиги тоҕус маастарбыт буолла. Онон биһиги астыннарбыт. Оннуттан бу инники үлэбитигэр оттон тугу биэрэр буоллаа дии, өссө үлэлиэхтээхпит, айыахтаахпыт буоллаа дии. Маастар буоллун даҕаны бүппэккин. Ону эбии тугу эрэ саҥаны көрдүүбүт билигин. Наар быыстапкаҕа кыттаарыбыт биһиги. Бииртэн биир. Онтон биһиги бу кэнники үлэбит диэн реконструкцияҕа бардыбыт. Туохта оруоһуттар манлаах иһиттэриттэн саҕалаатыбыт. Ону бүгүн эһиги көрбүккүт буола музейга барда. Оруоһуттар иһиттэр ону биһиги үтүгүннэрэн тикпиппит. Ол курдук биһи музейнай экспонаттарга баран эрэбит. Үлэбитин уонна холобура туос иһиттэри тигэргэ үөрэнэ үөрэнэ сылдьабыт билигин биһиги. Ити туос иһититигэр эмиэ ото элбэх туох эбит. Атын биһиги туохпутуттан били талах иһин тигиитэ, уратылаах эбит онно биһиги ол онно үөрэнэн дьэ билигин иһитти иһит кэ киирэн олоробут. Онон үлэлэрбитин бу сылларга эмиэ улахан үлэлэргэ. таарыахпыт. Ити элбэх идеялар бааллар. Ити Борис Петрович наһаа сүбэлиир биһиэхэ. Ити тугу оҥоруохпутун сөбүн, тугунан дьону сөхтөрүөхпүтүн баҕарарбытын, бэйэбит испитигэр эмиэ былааннардаахпыт. Ону биһиги соһуччуттан Якутия мастеровая бараммыт көрдөрөбүт. Быйыл биһиги Якутия мастеровая бараммыт обработка бересты баайаҕа маастардара бастакы миэстэни ылан кэлбиппит. Бу инники сылларгаттан биһиги үлэбитин дьон сэҥээрэ көрөр, онтон биһиги астынабыт. Уонна саамай улахан үлэбит оттон бу биһиги киэн туттар үлэбит моҕолураабыт буолар. Эп. Үйэлээх үлэ дии? Үйэлээх үлэ. Уонна ханна да суох, аан дойдуга суох бу моҕолураһа. Илиинэн тигиллибит моҕолураһа ханна да суох, аан дойдуга суох оттон Моҕол ураһаҕа киирэн тураҕыт Бу туохтара эмиэ значениелаахтара буолуо дии? Бу барыта значениелаахтар да. Ол балана да ити туох үөһээ быллаана курдуулар диэн бааллар эп. Ити бала алгыстаах быллана дэйбиирдэр ииллэн тураллар дии. Маҕан дэйбиирдэр ииллэн тур. Алгыстаах ол кэннигэр курдуулар бааллар да биэс харахтаах курдуулар. Ону чугастан аннараа мандарга көрдөрүөм мин анта пиһэ Бу ыраахтан була үчүгэй көстөр. Барыта биэс харахтаахтар да. Өйдөөн көрүнэр уонна үөһээ эмиэ курдуу диэн ол ол сааркайынан тигиллибит эмиэ алгыстаах уонна туохтардаах ити. Дэйбиирдэрдээх. Антон маҕаннара? Маҕаннара булана ити курдуу дэнэр эмиэ. Ити тас өттүгэр курдуулаах, ис өттүгэр курдуулаах. Ити биэс харахтаах эмиэ харысхаллар. Холбоон хас метра курдуу баар? Да Ол кинигэҕэ кинигэҕэ харылла сылдьар буолуо Вот ону метрэтин иһин биһи аахпатахпыт биһи биэс сүүстэн тахха таспат уо тикпиппит метр да метр Орох буланы ис ис өттүн ороҕо була тас өттү диэн таспат туос диэн метр да метры тигэн бараммыт аллара түөманы курдуулаах курдуута диэн ити маҕаннаах эбэтэр саһархайдаах болор ол Эп он бу төһө киирдэ диэммит кыайан этэр кыахпыт суох биэс сүүстэн тахха маннык тугу метр да метр тигиллибитэ диэн хайыыбыт баһаам элбэх үлэ көрсүллүбүтэ барыта илии үлэтэ уонна туостан туостан хайытылыккана үлэлээбит отон бу бастаан буллаана үтүө дьыаланан тутуллубут ураһа бу үтүө дьыаланан ону була уран студия Яроев Вячеслав Васильевич буллаана салалталаах кинилэр буллаана Бастакынан көмөлөспүттэрэ, балтараа мөлүйүөнү укпуттара, онтон саҕаламмыта бу Моҕолураһа кинилэр бастакынан спонсордааттара. Уонна кэлин элбэх үбү туоспутун иһин бардылар кинилэр хааччыйбыттара. Онон кинилэр элбэх көмөнү оҥорбут дьоннор. Онно бу кинилэр барыта Яроевтар туохтара барыта туппуттара, бураһаны баран туппуттара, тигиитигэр була материалын барыта кинилэр булан биэрдэхтэрэ дии. Туолбун игин бардым. Оны элбэх пай сумманы көмөлөспүт дьон кинилэр буолаллар. Ноолбураһаҕа. Ноолбол проекка. Ону таһынан биһиги дьэ республикаҕа тутуллуохтаах этэ бу Моҕолураһа. Ону уонча сылы быһа кэтэстэ Борис Петрович. Онтон ити төрүт үбэ биллибэккэ төрүт хайаабыттара Маннык уһаттар уһаттан ол иһин ыксаан Баайаҕа биһиги баһылыкпыт Роман Романович Арманов уонна ол геройа Вячеслав Васильевичтаах уонна Баайаҕа түмсүүлэрэ сүбэлээммит үтүө дьыаланан бу моҕолураһа тутуллан турарда. Эп Ону үбэ көрүллүбэккэ үтүө дьыаланан барда. Ол аата була биһиэхэ республика барыта көмөлөстө. Араас тэрилтэлэртэн, биирдии чааһынай ыытылартан иҥин биһиэхэ көмөлөспүттэрэ. Ону да биһи моҕолураһа аһыллыытыгар барыларыгар туохпутун махтал суруктарбытын ынырык элбэх киһи көмөлөспүт эбит, онно сөхпүппүт. Оттон моҕолураһа кинигэ тахсыахтаах. Отой пока үбүттэн иҥин моҕоллааччар диэххэ мунньулла сылдьар, онтон биһи таһаарыахпыт этэ. Көмөлөспүт дьоннор ааттарын барытын киллэрэн оҥоруохтаахпыт. Оннотон хаартысканан элбэх туохтаах альбом кинигэ курдук буолара буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Бу маны өссө тоһоҕолоон өссө билдэтиэххэй. Бу тигиитэ барыта Илиинэн илиинэн уонна маннык ол илиинэн ситиинэн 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 хатан ааһа ситиинэн мандарга тиийдэхпэ көрдөрүөм хайдах хатылларын хайдах хатыллыбытын бары илиинэн хатан барытын харысхалларын барыта илиинэн быһаан, туохтаан сүлүүдэлээн, оҕуруоллаан, да барыта илии үлэтэ. Ол иһин биир испэ туос биһиги бастакы испэ туоспутун сылы быһа тикпиппит холобура. 90 маастар буолан. Ол онно биһиги саҥа үөрэнэ сылдьар буоллахпыт дии. Барытыттан наһаа куттанар этибит. Табыллыы, табыллымыы диэн. Онтон билигин буоллаҕына оттон үөрэнэн киһи ото элбэҕи биллибит. Ото Борис сыыһа сыыһабытын Борис Федорович кэлэн көннөттөрөр. Көрө сылдьар кэккэбитигэр манна аттыбытыгар баар буолан сара кинини ыйан кэрдэн биэрэн биһиги бүтэрдэхпит дии. Ону сыыстыбыт эрэ киниэхэ сүүрэбит. Аны бу аҥардас холобур туох эрэ буолбакка, норуот маастара бары түмүллэн оҥорбут үлэтэ буоллаҕа Республика бүтүннүү. Республика барыта этэбин дии. 14 улуус, үс куорат, төрдөн үс нэһилиэк маастардара. Ону таһынан эр дьоннор бу бу маһыгар игин барыта субботниктарга элбэх киһи көмөлөстө. Онон сомоҕолоһуу ураһата. Олох бары көмөлөһөн, республика барыта көмөлөөн тикпит испэ туоспут буолар диэн. Испэ туос, испэ туоска, онтон таспа туоска көмөлөстүлэр, оны ураһаабытыгар бол кинилэр көмөлөһөннөр бу киирдэҕэ дии. Мытта. Чахчы олох киһиэҕэр киһиэҕэр Бу анаатаха 5 сылы быһа эккирэтиһэн, үөрэтэн, били нэһилиэктэринэн баран үөрэтэн, нэһилиэктэри туруоран, Тааттаттан саҕалаабыппыт биһиги, Таатта улууһуттан. Ону Таатта улууһа барыта биһиэхэ көмөлөстө нэһилиэктэрэ. Ону биһиги кинилэргэ махтанабыт. Уонна араас улуустар барыта кытыннахтара диэти. Ааттар барытын ааттыам этэ даҕаны, холобура, аны ааттаабакка хаалбыттарым хомойуохтара. Онон 14 улуус диэммин ити этэбин, уонна үс куорат диэммин. Ол онтон биһиэхэ көмөлөспүттэригэр махтанан махтанар ордо Борис Федорович олох махтанар бу кини 60 сыллаах үлэтин түмүгэ буолар бу моҕолураһа өр күүппүт да кини мунньан биир киһи баар буолан бу моҕолураһа баар уус түмэлэ баар балаҕан баар мандар мандар уус айылгы айымньы киинэ баар кини барыта баар буолан киниэхэ анаан кини баар буолан биһиги айабыт тутабыт кинилиин алтыһан олорор буолбула дии Иистэнньэҥнэр, уустар, чахчы туохтара курдук дии олох. Мекка, Мекка. Уустар бэлэхтэрэ бу тураллар. Ким Бүлүүкүн Сарыал Константиновичтен биһиги Борис Петровичпит олох үөрэнээччитэ. Кини булана элбэх конкурстар кыайыылаахтара, норуот маастарын оҥоттара да бу булана туттар 15 тэрили бардым кини бэлэхтээбитэ бу. Хамыйахтары, бу тураллар барыта. Кини бэйэтэ оҥорон, хайабыта оҥорон бардым бэлэхтээбитэ. Бу барыта музейтан көрбүт эбит. Балаадьа эппитэ, билин диэн туохта баар аастаах туохтаахтар эбит. Ааха. Аха. Боллоон дэнэр. Боллоон. Тугун бэлэхтээбитэ. Онтон бу ким Хабынанов Иван Иванович былыргы бу өбүгэлэрин Кендерэ да? бэлэхтээбитэ бу. Баахыллар. Баахыла тимирэ да. Алтантан оҥоһуллубут эбит. Сүрдээх. Билигин даҕаны буһарыан сөптөөх. Онно бу чайник булуох хантан эрэ кэлбит эмиэ боҕотурдаата кэлбит буолалаах. Махтал. Сөп, чэ. Наһаа Ити үчүгэй. курдук уонна буллана туот эт. Ол суорканнарбын көрдөрөлүгэйпин дии. Бу булу куобах суорканы булланна. Бу Кырыылаах. Бу кырсаттан киирбит. Бу саһыл кыдьыылаах. Аны саһыл бу кулгааҕы манна киллэрбиттэр. Наһаа үчүгэй. Аны була мантай сарыы буолуохтаах. Маннык улаатыннаран курдук ытырабыт. Маннык ытыра. Наһаа үчүгэй. Маннык кынайаккара да бу. Сандары туорары чичах. Бу маннык буолар э. Икки туохха буллаана икки куобах суорҕаҥҥа 137 куобах киирдэ диэн миэхэ эппитэ Изабелла Иннокентьевна. Эп онно булана бу саһыл саһыл кыдьыылаах эп. Онтон саһыл бу кулгаахтарын киллэрэн киэргэппиттэр. Наһаа үчүгэй. Аны булана кырсалаах бу. Кырсалаах. Мин оҕо сылдьан куобах хорҕананыгар утуйбутум сып-сылаас буолара. Аа, аны бу түүтүнэн хайыһынан булана. Аны маннык гыннахпытына үөһэттэн маннык гыналлар эбит. Оччоҕуна буллана. Ээ. Маны бэлиэлиллэр игин эбит сэ. Оны үөһэттэн көрдөхтөрүнэ Дьөһөгөй оҕото сүүрэн эрэр диэн. Ол ат төбөтө бу кутуруга диэн кэпсиир бэйэтэ Изабелла. Иннокентьевна үөһэттэн көрдөхтөрүнэ манна ат сүүрэн эрэр курдук диэн. Наһаа үчүгэй. Онтон бу эһэ киһитэ манна аҕа баһылыктара дьэ кулубалара ыалдьыттара көрсөр сирэ эбит да. Аамайы туох миэстэлэрэ аҕа баһылыктара. Манна була кини утуйар сирэ. Ону кини таҥаһа дии. Уодай бу бөрө суорхаммыт кулута. Эй. Бөрө суорхаммыт холуна. Күөттирииттэн. Манна. Ээ, маны спальник курдук маннык чыкканан киирэн хаалар дии. Ону дьиҥинэ маннык уоруохтаҕына маннык ууран турар. Бу булана өссө түөттэриттэн тигиликтиктин диэбитэ. Төһө баҕарар улахан буолуон сөп буолла дии. Баайдар кинилэр холобура барда. Туохта тэллэхтэр ити. Убаһа тириититтэн тигиллибит хаахына тэллэҕэ. Ай, наһаа үчүгэй. Бу оҕолбон аастардара тикпиттэр. Бэлэхтээбиттэрэ турар эбит. Онно Светланам кэлэ көстүбүт Бу буоллана дьэ Луковцева Светлана Егоровна баайаҕа маастара бэлэхтээбитэ. Ынах тириититтэн, саахыматынан деген сүрдээх үчүгэй бэлэхтээн бу ынырык сыаналаахтар. Онон дьон бэлэхтээн бэлэхтээбит саахымат тириилэрэ. Хыналаах бу бесценный буллаха дьолох бесценный үлэлэр. Бу була эмиэ туо де. Кус баттаахтан эмиэ бу Христофорова Надежда Дмитриевна бэлэхтээбит сыттыга. Сүктэр кыыска диэн анаан эмиэ. Уонна бу көркөтө бу Кыбытык. бу кыбытыктаах. Суорхан сабыыта диэххэ. Бу эмиэ Надежда бэлэхтээбит туган. Ээ, уһун улахан дии. Уһун улахан. Туган тэлгиэххин сөп эмиэ. Тэлгээн тирэххэ сөп. Улахан. Сүрдээх оҕура гиннандара үчүгэй баҕайы. Кин норуот уусурун оһохторун маастара быйыл буолбута. Бу аҥардас туох эрэ буолбакка, аҥардас музей курдук буолбакка уһуйаан эбит дии. Дьон манна үлэлээн бары норуот маастара буолбуттар. Бары бэйэлэрин. Оннук аха. Отон оҕолор тигэн, дьарыктанан, мандар кииҥҥэ үлэлээммит. Оттон өр сыллаах үлэбит түмүгэ буолар буоллаа дии. Онно кыдьы бу оҕолор аны ким да тигэлик, бэрийэлэр эрэ аҕалаабыттар, бастакынан тыыточчуттар. Кинилэр бастакы испэт оҕо тикпиттэрэ. Саха сиригэр кинилэр тикпиттэрэ. Онтон биһиги кинилэр Варвара Тихоновна үөрэтэн, биһиги кинилэртэн үөрэнэммит тиктэхпит дии. Ааһа тигэммит, маннык ото кэрэ тугу оҕолор бэлэхтээбиппититтэн олус үөрэбит, астынабыт, конечно. Оннук астынан кэпсиибин киирдэхпинэ. Наһаа үчүгэй, махтал. Кэлэммит олоробут, хаппахчы аанын аттыгар. Хаппахчыны көрдүгүт, маллаа иһиттэ, иһит турар, сүүрбэ тирииттэн. Иһигэр баллаа туох баар эбитэ буолла көрө да. Сүктэр кыыс кэннэ бэлэх иһин кэлбитэ. Ыттыктары тутар сүктэр кыыс Ураһаны көрөммүт. Прасковья Петровнаттан хас биирдии маастар ханнык дойдуттан оҥорбут үлэтэ кэлбитин истэн, сөҕөн-махтайан олоробут. Эйиэхэ улахан махтал. Чахчы даҕаны ханна да суох үлэлиэн ол маннык хас биирдии миллиметрэ барыта маннык таптал уонна киһи бэйэтин төрөө иистэнэ бэйэтин дьыалатыгар тапталыттан уонна бэриниилээх үлэтиттэн тахсыбыт сиргэ олороргуттан энергията чувствуйсабын эрэ дии хандара наһаа үчүгэй ыттыын ымардыын аһалгынныын барытын аһаастык махтал Кыһыҥҥы бириэмэ хомуллар ичи барда. Киирэн хайыыр дии хараллар. Хата олох орровно көмүччү кэлбит. Аа, туһабыллар турарда. Сентябрь бүтэ, октябрьга хайыра була. Октябрьга буларда тымныы буоллара барда хомуллар, уруллар. Тухан парга баттын сундукка угаппыт. Иккититтэн айахтаах. Наастык. Саһыл суорҕаннаах. Неме. Хаммахта, Парасковья Петровна, наһаччы туох оҥордуҥ дии, экскурсия оҥордуҥ. Ээ, дьэ. Дьэ, махтал эһиэхэ эмиэ Хас биирдии миллиметр барыта олох киһи маннык туга дии иистэр, уустар, олох талааннаах дьон тапталынан хайаан турар. Ааһа, оннук ааһа. Кинилэр бэлэхтэрэ буолар, биһиэхэ көмөлөспүттэрэ. Бу улахан сүҥкэн үлэҕэ. Дии, Аха, саҥа уонна да оһох бу үйэлээх Борис Петровичка бары көмөлөстөхтөрө дии. Үчүгэй. Киниэхэ анаан көмөлөһөн, Борис Петрович ыйытыктаан, ол бары кинилэр биир харчыта суох көмөлөстүлэр эбит. Онон кинилэргэ махтанабыт, биһи Хан махталбыт олох улахан. бессонный туох эбит. Ааһа, Вообще бесценный. баҕа адьас Инник үлэ, үлэ. баҕаларынан Аха. көмөлөстүлэр. Ааһа, үөрэттилэр, үөрэттибит, үөрэннилэр. Үчүгэй. Оны биһиэхэ көмөлөстүлэр. Аҕа махтанабыт кинилэргэ. Бүгүҥҥү биэрии спонсора Улуу Тутуу компания, онно кини директора Дархан. Үтүө күнүнэн. Дархан, эйиэхэ улахан махтал. Бу биэриини өйөөбүккэр. Эйиэхэ махтал, уста кэлбиккитигэр. Махтал. Онно бэйэҥ тугун тэрилтэн туһунан кыратык кэпсээрэ. Биһи тэрилтэбит аата Улуу Тутуук диэн. Биһи мас дьиэлэри тутабыт буруоһунан, профилированный буруоһунан, үлэлээн саҕалаабыт дьиҥ наһаа уһун буолбатах. Ол иһин били ыксаабакка объектарбытын ылабыт. Наһаа элбэҕи ылаатаабакка эппиэтинэстээх оҕустук диэххэ сөп. А то били элбэх случай баар битта били элбэх объект ылан баран ыһыллан хаалааһын иһин диэн курдук буолбатын диэн толкуйду толкуйду аадьы ыксаабаккабыт бэйэбит күүспүтүн билэн туран диэн аадьы үлэлиибит. Онно эһиги хайысхаҕыт маннык туох дьикти маннык бу проекттаргыт иһин барыта хахылыааттаахтар бэйэҕит бу тэрилтэҕит сайын хахылыытыыннаах дии Онон бэйэҥ тылгын хайдах диэн тахалыыр? Аан маҥнай туох диэхпин баарабын. Биһи бу тутуу уопсайынан хэп сир үрдүгэр буолар буолла дии. Аны сирбит биһи иннибитигэр уже бу баар сир. Биһи кэннибиттэн хаалар да сир буолар буолла дии. Аан маҥнай бу убаастабыллаахтык уонна ыраастык туттан-хаптан буолла бу сөптөөхтүк сиэри-туому тутуһан тутааһын диэн буолар буолла. Дьиэбит үйэлээх буоллун диэн, сылаас буоллун диэн, ол быраас киирбэтин, тахсыбатын диэн, туохта диэн дьиэбитигэр тыаһаабатын диэн диэбит курдук. Онон ыраастык туттааһын диэн. Ол эбэтэр биһи аан маҥнай тутуохпут иннигэр сири наада буллааны ыраастаан, алҕаан, туом толорон иин оҥоробут. Ол чааһыгар интэриэһинэй случайдар уопсайынан элбэхтэр. Вот практика аннык элбэх онно. Аннык туспа биэрии надо чахчы. Аныгыскы биэриигэ кэпсээннэри устуохха сөп. Тэн иннэ диэн туран күндү көрөөччүлэр чуораангытын баттаа. Подпискаланын, комментарийда хаалларын. Лайкта турорун. Аан маҥнай оттон барыта туох барыта проекттан хааланар. Хаамай дьон көрө били үөрэммит проекттара бааллар. Биһи бу саха дьоно. Бу маннык проекттары үксүн саха сиригэр үксүн дьоннор хакастыыллар. Хайдах баҕар бу ис планировкатын, таһын, размерин иин бэҕэ хайыаххытын сөп, улардыаххытын сөп төһө баҕар. Бу чааһынай дьиэҕэ уопсайынан туох проблема баарый? Аан маҥнай бу дьиэ туттарга. Итиитэ сылааһа, он, ол онно туоҕа сир хамсааһына буолар. Хэп. Сирбит буолла эмиэ билэргит курдук ирбэт тоҥ баар, биһиэхэ вечная мерзлота диэн. Биһи аан маҥнай сүбэлиирбит диэн инженерно-геологический изыскание диэн. Онно буолла бу технический отчет оҥороллор, ол эбэтэр эһи сиргитигэр кэлэннэр дьөлөллөр, буровой установкалаах кэлэннэр, уонна 10 метрга диэри дьөлөннөр туох проба ылаллар. Бу хас почва, грунт пробатын ылаллар, уонна оннук опытным путем, лабораторным путем уже составын билэллэр. Туох баарын сир анныгар, ханнык буорду, кумахты баарын, ханнык слойга турарын көрөллөр. Бу инженерно-геологическое изыскание кэнниттэн уже проектировщик сөптөөх проект фундаменын оҥорор. Биһи рекомендациябытынан бу экошелтер диэн синтетический материалынан толороллор ордук, тоҕо диэн туох сытыйбат игин сылаас уонна хоспорбудан. Бу маннык тиистэрдээх, көрөргүт курдук аллараа үөһэ, онно маннык курдук киирэн хаалар. Тиис тиискэ киирдэ, бүттэ. Ол кэннэ бу көрөрүн курдук. Конопакалаабаккын, хайаабаккын. Уонна бу кытыыттан ардах түстэҕинэ түһэ турар. Мас сыаната үрдээн иһэр. Онон буоллаҕына Та билигин буоллаҕына биһиги лафетынан биир хойукка диэри тутабыт. Мас билигин иһин баар. Онон буоллаҕына кэлэр сылга отучча бырыһыан үрдүүрэ буолла сыаната, дьиэ тутуутун сыаната өссө үрдүүрэ. Ол эбэтэр билиҥҥи 6 миллионнаах проект буоллаҕына кэлэр сылга почти тоҕус буолар. Сылтан сыл сөҕөбүт аҕай батта дьиэ сыаната үрдүүрүттэн аны баар буоллаҕына кэлэр сылга түһүө диэн онно эрэнэбит. Аны дьиэбит сыаната өссө үрдүүр. Онтук курдук сыана сыана түспэт диэххэ. Хаһайыны быһа мин туох кэриэн таҕыстым. Балаҕаннары, ураһалары, туохтары, аха. Оны тип эһи проекторгытыгар туох били аан хайа диэки көрөн турара эгин диэн барыта учуттан сылдьан дуу туох проекткытын хайдах оҥорбуккутуй? Аха, бартын учуттан оҥорбуппут, но хин биир талар киһи заказчик буолар. Хин биир төһө да сүбэлээппитин иһин биир дьон бэйэтэ талар. Диэххэ. Биһиэнэ сүбэ буолар буоллаҕа дьэ. Эбэһээт маннык буолуохтаах диэн буолбатах, маннык курдук диэн ыйан кэрдэн биэриэхпитин сөп. Ол иһин консультация диэн баар биһиэхэ. Консультация суруйтарыахтарын сөптөр дьоннор уонна ипотечный брокердаахпыт бэйэбит риэлтордаахпыт сирдэрэ суох буоллахтарына или ол недвижимость оформлениетыгар игин көмө буолуохпун сөп ол чааһыгар. Кэлэр сылга арба сахалыы тыыннаах балаҕаннары тутан саҕалыыбыт сайыҥҥы уонна кыһыҥҥы. Саха балаҕана диэн уопсайынан туспа философия этэ. Хайдах буолла хайа өттүгэр аанын хайыһыахтааҕый, хас түннүктээх буолуохтааҕый, эр киһи муннуга, дьахтар муннуга диэн тус-туһунан эмиэ. Онон маннык биэриигэ олус суолталаах тэрилтэ көмө буолбутугар наһаа махтанабын. Эһиэхэ тиһиини элбэх клиеннэр баҕарабын. Махтал. Улуу тутуу тэрилтэ Орджоникидзе уулусса төрдөн 5 дробь биир дьиэтигэр баар. Манна кэлэн консультацияланыаххытын, бэйэҕит дьиэҕитин аахтарыаххытын сөп. Ону таһынан манна наһаа туохтар бааллар. Сахалыы харысхаллар, сиэргэ-туомҥа туттуллар маллар, саха уустара оҥорбут оҥоһуктара, сувенирдара, ону тэҥэ мандар кинигэлэрэ бааллар. Бу баар. Бу саха быһаҕа диэн. Уонна бу мандар кинигэлэрэ. Ленин уулуссанан киириэххэ сөп. Центрга турар уонна бу кэнниттэн биэриибит халҕыытыгар уустар уһанар мастерскойдарын уонна мандар уустун интервью Ээ, браво диэтэ. Аа, браво тибиһиттэн көһөн кэлбит сир. Бу кэлэн турар музей. Буолан турар. Нэһилиэк музейа диэххэ. Баайаҕа киинигэр кэллилэр. Барыта көстөн турар. Аркалаахтар. Таас оскуолалара көстөн турар. Эй, Аартык диэн, аха. Уһуйаан. Ол урукку спортзаллара эбит. Аны билигин ол КСК көстөн турар, онон ураһа. Привет, привет. Таайаҕаны көрдөрө сылдьабыт. Сыантарыгар сылдьабыт, таайаҕа сыантарыгар. Оҕолорбор привет. Сиэннэрбэр. Бүгүн баба Даайаҕа туур буола турар. Даайаҕа туур. Наһаа халлаан турар дии. Аа, наһаа халлаан турар. Ардахпыт иһэр. Ол ардах иһэр биһиэхэ бүгүн. Ото бу эһи көрөҕө булана бу булана сэрии бэтэрээннэригэр, тыыл бэтэрээннэригэр уонна Певрония Малгинаҕа анаан сквергэ кэлэн турабыт. Певрония Малгина биэс биэс уолун сэриигэ атаарар атаарбыта, онто оҕолоро төннүбэтэхтэрэ. Онон кини баайаҕаны киниэхэ анаан ити анаан оҥоһуллубут памятник турар. Уонна тыыл сэрии кэмигэр тыылга үлэлээбиттэр, сэриигэ барбыт буойуттарбытыгар диэн анаан барытын биир гына сквер оҥоһуллубута. Бу Кыайыы 75 сылыгар сылыгар киллэрбитэ. Ото баһылыкпыт Роман Романович Романов туруорсуутунан сүрдээх үчүгэй кэриэстэбил. Бэйэҕит скульптордаргыт оҥорбуттара да? Куоракка оҥотторбуттара да итини мин көрсөн билбэтэйиппин. Бу мин кыра эрдэхпиттэн баар бу саллаат турар. Мин өйдүөхпүттэн турар ити сэрии сылыгар ити кыра эрдэхпиттэн баар памятник турар. Ханна кэллибит? Биһиги буоллаҕына, билигин буоллаҕына Мандар Уус айылгы айымньы киинигэр кэллибит. Биһиги Оо, бу эмиэ харысхал ааммыт. Ааммыт харысхаллаах. Матайбыты туппутунан киирэбит. Матайбы туппутунан киириэхпит. Ити биирин тутаҕын эн. Андар тутаҕын? Бу саламаларбыт. Асан балана. Илдьэ бараҕыт. Иис уус ас фестивальга илдьэ барабыт. Онон да киллэтиэхтээхпит. Бу балана перестрой тутуллан эрэр. Ээ. Манна улахан кыамталаах муола таҕалбыттара быйыл. Аха. Ону була бу туруордулар муолаппытын. Ээ. Аха, тимир охсор муола. Аха. Аны кыамталаах муола тиийэ. Аха, аны ремонт бараары турар. Үчүгэй. Манна эмиэ ураһалаах эбиккит Аа, бу ураһалаахпыт. Уу сыһыаҕа диэн. Ой, наһаа үчүгэй. Айымньы, айылгы киинэ. Мандар Уус кыһата. Уус ивиллээх буолуу кылаан чыпчаала, идэ киһи олоҕун айымньылаах туһанарыгар үрдүк айыылар анаабыт ытык иэстэрэ диэн. Мандар Уус уонна булана уус ыһыаҕа буолбута 15 сыллаах буолбут. Туох Барыта булан Борис Петрович философскай үлэлэринэн үлэлэри тураллар. Киргитимээх. Онон эһиги кэллигит. Мандар Уус айылгы айымньы киинигэр кэллигит. Этиҥмит эттэ. Этиҥ этэр. Көрдүгүт? Бу киэһэ булана барыта уотунан Тыгар ди. тыгар барыта суругайы. Бойууларыгар иин барда уоттара тыгаллар. Сайын оттон буолана сибэкки бөҕөтө үүнэн наһаа үчүгэй этэ билигин була күһүн буола Билигин даҕаны наһаа үчүгэйдик көрөн тураллар хомуллаары турар Вау! Мастерской, мастерской. Мастерской бу манна уһанар, уустарбыт уһанар. Сэнтээбэ кэллэ. Аны уһаналлар, кэлэннэр. Түүннэри күннэри уһанахтарын сөп биһиэхэ. Хас уһанар киһи барыта билэр. Ону манна лааҕырдар, лааҕырбыт оҕолорун үөрэтэр хостор буолар э. Аха, тут биһи аны кэпсиирбит атаһа былыргы баайаҕа уустара уһаммыт муолаттара турарда. Муолат быбыланы муолат туохтан 1968 сыллаахтан Бобуоттан кэлбит уонна манна кэлэн үлэлии турар. Баччааҥҥа дылы үлэлиир. Тыый. Онон баайа уустара бартуһаммыт муолаттара турар. Онтон иһи таһырдьа көрдүгүт, улахан кыранталаах муолат кэллэ. Ол перестрой тутуллуохтаах, чочооно туспа хос буолар онно. Ону кыранталаах аһаамай улахан муолат кэллэ. Диэтилэрсэ. Ол ол оһоххо тугу Бу хайыылар? оһоххо булана быһа охсоллор. Ээ. Тимирдэрин манна охсоллор бу. Бу тимирдэрэ маннык тимиртэн диэххэ. Бу маннык тимиртэн. Бу оһоххо охсоннор быһах тылын таһаараллар. Манна оһоххо, бу оһоххо охсоннор, кыстыгынан охсоннор. Тынньаһылыталлар дии, получается. Манна булана кытардаллар, тимири кытардаллар. Ол кытардыбыты кытарбыты манна Бу манна охсоллор. кыстыкка охсоннор, хаптаталлар. Оччону маннык туга тахсаллар, быһыыта тахсар. Онтон дьон оҥорон киирэн бараллар буоллаа дии. Уонна күөрт оһохтоохпут иннэ. Күөрт оһохтоохпут. Ити буоллана иннэ эмиэ быһа охсоллор. Аны быйыл була биһиги аныгы тугунан булан бу газ оһоҕоллулар. Газ оһоҕоллулар. Газ холбоннор сразу тимири кытардыбытынан уһаммытынан бараллар. Онон били маһа суох гааһынан эмиэ оҥорор буоллулар. Отааныгы дьон быһыытынан бары тугу эккирэтэн иһэр буоллахтар. Тутуһабыт. Тутуһабыт. Саамай оттон бу манна мастерскойбут онно. Манна буоллаа туохтар чочугуттар. Чочу хоһуок. Хараҥа уота Хараҥа уота суох, или уокка хаалла. Кайын кэлбэччи манна араас станоктар бааллар. Баллара этте барда уһанар сирбитсик. Кыр бу бу удьурхай диэн быһытар да? Удьурхай диэн быһытар. Булаккан бу удьурхай, бу быйылгы удьурхай. Это бу катарылыбыт диэбитэ. Хаста сыл хайаан бара. Туруоран бараннар оҥороллор удьурхайдар. Бу мантан быһах угун, араас шкатулкалары, араас сувенирдары оҥоруохтарын сөп. Удьурхайтан эп. Манна киирэр хоступут буолар. Удьурхайтан ыланнар маннык эрбииллэр да укка игин барытын эрбииллэр. Эрбииллэр. Эрбээбиттэрин таллар. Удьурхайтан бу эрбэнэн ылар. Мантан уктахсыахтаах холобура. Тиэмэ буоллаҕына бэлэм уктара быһыталлар. Манна бу удьурхайтан бэлэмнээтилэр. Манна бэлэмнииллэр уктарын. Эрбээннэр бэлэмнээн бараннар оҥороллор буоллаҕа дии. Мудьурхай ордуктарынан араас онуман оҥоруохха сөп. Араас быһыылаахтар бааллар. Ону төрдүн да бырахпаппыт. Кыра да туохтан барыта Тахсар. Туохтара барыта тахсар буоллаҕа. Хас биирдии уус манна кэлэн бэйэтэ миэстэлээх. Манна кэлэннэр бэйэлэрэ уһаналлар. Үчүгэй. Кини биир эмэ уус баайбыт ол үчүгэй баай буолуо этэ. Бүгүн буоллаҕына ити Тоҕо эрэ кэлбэтэхтэр дии. Түүннэри үлэлииллэр диэтим да. Ким иллэҥиттэн көрөн үлэлиир да. Үлэ быыһыгар игин хайылар буоллаа дии. Бэйэтэ оҥорбут станоктара тураллар. Алдьаныттан хайаан бу тимири быһаар. Тимири быһар станок оҥорбута. Уонна була бу эмиэ уруулунан бу массыына уруулуттан хайаат. Киэргэллэр бааллар бытта да. Киэргэллэр били маннык сахалыы таҥаска араас бляшкалар бааллар бытта. Ол ону оҥорор станок турар бу. Ону буланна туоҕа туохтара харысхаллара ол харысхаллар уларыйан Уларый араас туохтар. Ол булана музейга барды. Көрдөрө эппиттэрэ уонна булана ол. Онтон бэйэ туттаары гыннахпыталар буоллахпыт дии. Туттар. Сөп. Мандар киин булан 2011 сылтан үлэли киирбитэ. Онтон ыла Борис Петрович бу манна уһанар остуолага турарда. Кини бу сыллар тухары манна элбэх быһах оҥордо. Кини 6 тыһыынча курдук быһах оҥордум диир. Эп уонна буоллаҕына ити музейга баар быһахтарын, батыйаларын, үҥүүлэрин, Дархан батыйатын бүтүннүү бостуолга оҥордо. Эп мин манна көрбүтүм Дархан батыйатын оҥоро олорорун. Ити 2015 сыллаахха туохтаах оҥорбута тойун Дархан батыйатын. Литердон туохтаахта атын Оох да Дархан батыйата диэн атын батыйатын турар иннэ ити музейга баар сэрии тойонун батыйата диэн ону үҥүүлэрэ бааллар. Ол манна ити Ярославскай музейыгар баар ол Дархан Батыйа ону үүт-үччү оҥорбута. Уонна 2015 сыллаахха ол Ярославскай музейыгар баар уонна Борис Петрович Батыйалара тэҥҥэ Ярославскай музейыгар турбуттара. Это кини юбилейынан сеттуон сааһынан буолаталлаа дии. Онно турбуттара. Ону үүт-үкчүлэр диэн бэйэлэрэ дьон сөхпүтүн өйдүүбүн мин. Онно музейга тэҥҥэ туруорбуппут биһиги Борис Федорович үлэлэрин, үҥүүлэрин, батаһын, баһахтарын барытын онно туруорбуппутун тэҥнээн. Ону оттон бу дьиэҕэ үлэлэммит, уһаммыт, оҥорбут экспонаттара барыта билигин музейга уус түмэлигэр түмүллэр. Бу мандар кииҥҥэ оҥоһуллан, тигиллэн оҥоһуллубут туохтар барыта уус түмэлигэр билигин тиийэн тураллар. Ону бүгүн эһи көрдүгүт. Хайдах курдук иистэнньэҥнэр, уустар үлэлэрин барытын эһи бүгүн көрдүгүт. Дьиэ баар буолан элбэх үлэ барда. Элбэх үлэ барда. Онно Борис Петровичка элбэх ыалдьыт кэлэн барар. Анаан көрсүһүүлэр, Моҕол ураһанан элбэх ыалдьыттары көрүстүбүт. Элбэх ыалдьыты көрсүбүт дьиэ бу турар. Бу 12 сыл буолла биһиги үлэлээбиппит. Онон буоллаҕына бу хос буоллаҕына Борис Петрович бу сыллар тухары айбыт, оҥорбут сирэ буолар. Тон манна биһиги лааҕырбыт оҕолоро тэҥҥэ үлэлэһэллэр, Борис Петровичтыын, ону уустарбыт тэҥҥэ үлэлэһэллэр. Бу маннык оттон барыта туох уус туоҕулар барыта аттыгар баар буолар, барыта миэстэлээх, Борис Петрович кини булартан миэстэлээх турар буоллаа дии. Кини онтон ылан туохтуур барытын. Үчүгэй. Эрэ бу өссө быйыл булан Дархан Ууска уолаттарбыт иккиси үһүс миэстэ буоллулар. Уонна Баайааттан төрүттээх биир уолбут. Бастаата. Бу хоско буллана дьэ алгыстаах салама. Анныгар олороммут биһиги моҕол ураһаабытыгар тикпит, хоспутугар киирдибит ичи. Кэнниин хайыспытын ичи моҕол ураһын турар дии. Дии, наһаа Аха, уоннаттан бу наһаа кэпсээбитин 562 иистэнньэҥ тигистэ диэн. Уонна элбэх түмсүүлэр көмөлөстүлэр. Ол хаартыскалар бу барыта турар буоллаҕа дии. Ону Борис Петрович была туос моҕол ураһа саха төрүт итэҕэлин, ийэ кут, ийэ өй, санаа сылаас уйалара диир. Бу моҕол ураһабыт ис хоһооно буолар буоллаҕа дии. Онон буоллаҕына ханна да суох моҕол ураһаҕа Бары көмөлөстүлэр, республика барыта көмөлөстө диэн. Өссө да билэтэбин манна тигэ эппи хоско манна элбэх мастер-класс ылан барда. Аха. Ити барда бэлэхтэр тураллар. Оното биһиги көрбөтү бу испэтос фрагменты дьоҥҥо кэпсиирбитигэр. Тоҕо диэтэххинэ ити курдуум диэн ити турар да Үөһээ ити алгыстаах дэйбиирдэр бааллар дибитим бытта. Ол кэннигэр ити турар. Курдуу дэнэр. Курдуу дэнэр. Онтон балай ити буланы эбээн сандалы остуола диэн панно выставочный үлэ турар. Ини буоллаҕына Макарова Прасковья Васильевна, Нестроева Александра Васильевна тиктилэр. Туойдаххына биһиги выставочный үлэни оҥорон иһэбит. Уонна ити фрагменты туох лоскуйдар эти испэтос таспатоспут диэн ити маҥан уонна курдуута ити саархай үчүгэй бады көстөр дии. Аха, уонна ити туохтара буолаллар. Онтон биһиги ото бу Моҕол ураһа диэн кинигэ буолбута. Бу биһи бу сыллар тухары бу кинигэни күн аайы арыйабыт. Маны көрдөрөр эчи бу. Хайдах курдук туттуллубутун көрүҥ. Биһи мантан билбэппитин биллибит. Оттон бу көрөммүт, точно маннык тигиллэр эбит диэммит буоһаммыт Борис Федорович бу, бу таспа туос диэннэр, таспа туостар диэннэр кэллилэр. Бу дьэ ураһабытын маннык таҥан таһаардыбыт. Барыта маннык. Бу барыта Борис Федорович уруһуйдаабыт, илиитинэн уруһуйдаабыт үлэлэрэ буолаллар да. Оны оригинала барыта музейга көрдүбүт эһиги. Испэ туоспутун бу Кини барытын биһиэхэ буллаҕына, хайаан биэрдэ да. Тугу гынарбытын барытын этэр. Хайдах гынарбытын, хайдах пробойник оҥоһуллуохтааҕа, бу була быкрайката. Маннык оҥороот диэн этэн, барытын оҥорон биэрбитин биһи түктэбит эрэ. Буолар буоллаа дии. Көрдүм бу маннык. Бу дулҕаттан дулҕаҕа дылы диэн дии. Диэлбит бу кэллэ. Бу манна бу кинигэни биһиги бу чуорааннара хайдах буолуохтааҕын, бу хайдаҕын иһин барытын кини илиитинэн уруһуйдаабытын биһиги оҥордохпут дии. Ону барыта манна суруллар бу кинигэтигэр. Туох Алтан хобо чуорааны Төбө алтан бу алтаннар көрдүгүт да хобо чуорааннар били диэлбитигэр баалла тоҕус баар диэтим да ол хайдах оҥоһулларын манна кини көрдөрөн ити биһиги эдэр уустарбыт Шамаев Феликс уонна Пахомов Степа оҥорбуттара. Ити оҕолорго оҥоттордулар. Борис Федорович кини сүбэтинэн. Бу дьиэҕэ мандар кииҥҥэ буолар буоллаҕа дии. Бу ураһа туга барыта манна тигиллэн, бу, бу хоско тигиллэн Бу дьиэҕэ бу хобо чуорааннар оҥоһуллан, барыта мантан бараннар ити моҕолураһа тиийдэхтэрэ дии. Бу кинигэ хас сыллаахха тахсыбытай? 2015 сыллаахха таххыбыта. Тахсаатын кытта дьоҥорон киирэн бардыгыт. Онно булан Тигэн ааһантан киирэн бардыгыт. булана биһиэхэ була эрдэ кини тугунан үлэлии дьыыппыт, оттон бу кинигэ кэлээтин кытта биһиги уже туох проект быһыытынан уже үлэлээбитинэн бардахпыт дии. Бу хаппахчын харысхаллара Бу мин тикпит тулум дохтора дьылла была бу биаҥар иэдэһэ бу турар. Хайдах тигэрбитин бардын этэн иһэрдэ көрдүк. Бастаан маны тигээттиир бу маннык. Бастаан маннык быһаҕын, бу маннык оҥороҕун. Бэкрэкэтин атын оҥордо. Туостарбытын маннык холбуугут диэтэ. Бу маннык оҥордубут. Бастаан матайдарын тус-туспа тигэбит, онтон холбуур буоллахпыт. Бу маннык бардын быһаҕын отоҕун, сүлүүдэлиигин, харысхалларгын быһаҕын, тигэҕин. Барыта үлэ үлэ буолар. Оннуттан бу станокпут бу турар да бу ситии хатар станокпут. Антах ситиилэри көрдөртүөҕүм билигин бардахпына. Бу маны биир-биир кырыйаҕыт дуу эбэтэр тугунан эрэ Уода бар һуох пресс буолбата барыта илиинэн оҥоһуллар. Кыптыйынан илиинэн кырыйа. Илиинэн уонна резагынан быһабыт. Резагынан, ото бу төгүрүгүн пробойнигынан быһабыт. Бу көнө өттүн барыта резак быһыллар. Резагынан быһыллар. Бу кинигэҕэ буллана холобура бу Борис Петрович илиитинэн оҥорбут уруһуйдара булар. Бу буоллааты бу музейдарга сылдьан хайаабыт. Булбут фрагмент оту бу диэлбит бу диэл аттыгар түспүт буолбат да бу. Оҥола киирэн аан диэлин диэбиттэр бу. Онтон мантан көрөн, бу онтон мантан булар эбит да. Маннык фрагменнары булар эбит. Уонна уруһуйдуур. Айанныы сылдьан кини оҥордоҕо дии. Айанныы сылдьан онтуйун барытын туохха уруһуйдуур эбит. Блокнот курдук уруһуйдаан, лиистэргэ уруһуйдаан аҕалан ити бу барыта кинигэ буоллаҕа дии бу. Онтон мантан дьэ үчүгэй баҕайы кэпсиир да. Бу ойуутун хантан булбутун, хантан бу Бу харысхаллары булбутун. тигиллибитин туһунан эмиэ кинигэ тахсыахтаах диэтин дии. Ааһа, моҕол ураһа туһунан отон элбэх харысхалаах, игин диэханыыбыт тоҕо диэтэххэ бу сыллар тухары дьон кэтэһэр, наһаа элбэх киһини хайаатыбыт, онон булана элбэх хаачыскалаах альбом, кинигэ, хас биирдии тикпит киһи аатын киллэриэхпитин баҕарабыт. Отойбут оттон ити күүтэбит. Ити булана бу моҕол ураһа барыта уһуллубута хара бастааҥыттан. Вячеслав Васильевич туохтаах бэрэн Сардаана Барабанова диэн кини устубута. Онон была кини сотору буоллаҕына үлэтэ түмүктэниэхтээх. Түмүктэнэн түмүктэнэн эрэр буолуохтаах. Онон сотору тахсыаҕа. Вай, диплом дипломмут элбэҕэ. Бу сыллар тухары бу эһиги ситиһиилэрбит диэн туруорабыт. Бу туохха республикаҕа Якутия мастеровая бараммыт ото биһиги саамай улахан Сахабыт сиригэр улахан быыстапкаларга бу сыллар тухары первай, иккис, үһүс миэстэлэргэ наар сырыттыбыт. Онно быйыл буолана Якутия мастеровая бастакы миэстэни ылбыппыт. Молодецтар. Туоска диэн этэбит. Бу буоллаҕына биһиги оскуолабыт оҕолоро туохха панно оҥороллор. Оскуола оҕолоро да? Оскуола оҕолоро. Биһиги салайааччы Прасковья Васильевна Макарова буоллаҕына салайааччылар кружок салайааччыта, онно биһиэхэ билигин технология учууталы учууталынан үлэлиирэ Баайаҕа оскуолатыгар. Ол кини, кини оҕолоро оҥорбут Ньургун Баатыр диэн паннолара тураллар. Онтон буолла бу Борис Петрович философский үлэлэринэн эмиэ оскуола оҕолоро тутуос араас өҥнөөх диэн ол араас өҥүнэн таһааран бу оҥордулар. Астык. Бу уонна лампа турар дии. Ааһа, ити Алампа бу Макара Прасковья Васильевна бэйэтэ оҥорбута ити арамкалыахтаах этим да кыайан арамкалыммакка турар. Ити кини элбэҕи оҥорбута Прасковья Васильевна Макара биһи салайааччыбыт. Быйыл эмиэ буллаҕына Екатерина буллаҕына ким Колодезникова Ивановна Колодезникова бу туоха 75 сааһынан эмиэ саха туоһун тойуга диэҥҥэ бараммыт туохтаабыппыт иккис миэстэ буолан кэлбиппит син. Бу тугуй, бу тугуй бу? Да. Ити былаана ити бэлэхтэр да. Ити кэлбит дьоннор Василий ити Соломонон оҥорбут бэлэхтэри буолар буоллаа дии да. Наастык. Бэлэхтэри буолар. Андрей Киинин Дарайыр аартыктара диэн биһиги нэһилиэккэ буллаҕына Нэһилиэги кытта тэҥҥэ үлэлэһэ олоробут, оттон бу көрөргүт курдук, бу детсад оскуоланы кытта тэҥҥэ үлэлэһэ олоробут. Элбэх быыстап манна кружоктар ыытыллаллар да узко уһуйуу, иискэ, кырадаһын, туоска, сиэлгэ диэн биһиги кружоктардаахпыт. Ону нэһилиэк олохтоохторо уонна оскуолабыт оҕолоругар быһах охсуутугар иискэбин үөрэтэбит диэн Тэҥҥэ үлэлэһэ олоробут. Онон быйыл былаанна биһиэхэ сайынын түөрт лааҕыр үлэлээтэ. Иван Иванович Шамаев физмат школа Республиканский лицей-интернат. Республиканский лицей-интернат кэлэн оҕолоро 17 оҕо уонна үс салайааччылаах кэлэн лааҕырдаатылар. Ону таһынан төрүт Дорҕоон, Клавдия Герман Хатлаевтар туохтан Мандар кыһатын лааҕыр иһинэн 30 оҕону үөрэттилэр уонна Мандар кыһата лааҕыр 20 уолу үөрэттибит. Аһаа, уонна была кэнники биһиэхэ хас сылын аайы кэлэр, 15 сылын кэлэр Айыгата гимназия оҕолоро кэлэн аастылар. Онон бу сылга биһиги түөрт лааҕыры үлэлэттибит бу сайын. Уонна үлэбит оо дьуоппуппар да дии үлэлээн ити быыстапкаларбытын көрдөрөбүт. НПК буолар мандар аагылара диэн уонна быйылгы лааҕындарбытын табы сырдатар стендэбит буолар. Дьэ бу хоско биһиги тугунан дьарыктанарбытын көрдөрөбүт. Манна биһиги бу хоско буоллаҕына ииспитин көрдөрөбүт. Быйылгы сыллааҕы үлэлэрбит түмүктэрэ тоҕо диэтэххинэ үксэ барыта музейга ити моҕол ураһаҕа игин көрдүгүт. Аха. Ону биһиги буоллаҕына ол уустарбыт дьэ быһах охсоллор, батыйа оҥороллор, хомус оҥороллор диэн көрдөрөбүт. Ону таһынан бу иистэнньэҥнэрбит кырадаһыҥҥа үлэлиибит, сиэлгэ үлэлиибит, туоска үлэлиибит диэммит оттон үлэлэрбитин көрдөрө олоробут биһиги. Ээ быйылгы үлэлэри көрөҕүн эн ити уонна ити сөрүөти ситим түмсүү сөрүөтэ тураллар. Аһаа. Олохпор Уонна только оттон шикарный. биһиги ээ онно биһиги ото киэн тутта бу уустарбыт тураллар. Ээ Бу түмсүү үлэтэ да бу? бу буоллаҕына түмсүү үлэтэ да бу буоллаҕына Төҥүлү түмсүүтүн Түмсүүтэ аҕалан бу сайын кэлэн саха календарын Борис Петрович бэлэхтээтэ. Э, ону буоллаҕына бэлэхтээтэ, уонна буоллаҕына латинскайдыы уруллубуппат да сахалыы туох ыйдарынан. Хайынтан хаҕалаан. Ыам ыйа, Оны дьылларынан эбиттин. Хайын, күһүн, Кыһын, Оннук курдук хаас. бэйэлэрэ оҥороннор, Аа, үчүгэй. өҥнөрүн таһараннар сүрдээх үчүгэй панно балар буоллаа дии. Паннону бэлэхтээтилэр бу сайын ити биһи үлэбит буолбата. Биһи үлэбит буола бу тураллар бу. Бу чаппараахтар, бу чаппараахтар уонна бу хара туохтар олбохтор киэргэллэр буола буоллаа дии. Аха. Уонна биһиги Туох бу уустарым тураллар, дьэ бу баайаҕа уустара диэн. Бу буоллаҕына оттон били элбээн эдэр ыччаппыт элбээн иһэр, уонна куоракка оттон билигин айа-тута үлэлии сылдьаллар. Манна уже ыал буоланнар оҕолонон, бу кыра хаачыстыбалар бааллар дии ол. Кинилэр уже ыал буолбуттара. Ити хаачыстыбалар улаатыллыахтаахтар. Уонна биһи маастардарбыт үлэлэрэ тураллар. Оттон биһи эмблемэбит баайаҕалар бу ураһана ураһанан буоллабыт да. Баайаҕа эмблемэтэ ураһа, Моҕол ураһабыт буолар буоллаҕа дии. Уонна иһин биир биэс харахтаах харысхаллаах. Ураһа иннинэ хайдах этэй это? Туохха ураһа иннигэр буола пока наһаа нуга оҕолорбуппут дии. Саҥа ылыллыбыта дии. Ураһа кэнниттэн эмблемэлэнэр буолбуттара дии. Онон була баайаҕа эмблемэтин ээ матыйым бу баар эбит дии да. Бу чэй баайга баар эбит. Харысхалаҕын була бу атыыга ылал атыыга баар Олорор олоххо олоххут дьолунан толору буолуохтун диэбит бу. Алевтина Андросова бэйэтэ туһунан оҥорон бу сүрдээх үчүгэй бэлэхтэри манна оҥор. Бу манна атыылардаахпыт биһиги. Үчүгэй. Тоҕо эттэххинэ били ыалдьыттар кэлэннэр дьэ бу Борис Федорович кинигэтэ баар. Анна булана бу көрбүөччү туос диэни биһиги оҥорор буоллубут. Тоҕо диэтэххинэ булан көрбүөччү туос булана бу харысхал буолар һэп. Аһа. Бу туох хараҥа дьайыы куһаҕан тыын үргүтэр, хараҥа күөстэртэн кырыы хараах көрүүтүттэн харыстыыр, араҥаччылыыр бэлиэ диэн бу суруйдубут. Уонна бу буланаха туохпутугар буллаҕына уктубут биһиги туос, боҕуорускай от уонна оҕонньор ото уонна баллаҕына этиҥ маһа уган биэрбитчи. Этиҥ маһа уонна булана көрбүөччү туос була харысхаллара буолар. Бу дьоҥҥо ону илдьээччэллэр сөп. Онто биһиги буллаҕына бу туот киэлги түөскэ этэр киэлги биэс харахтаахтан бу оҕолорго оҥордубут. Үчүгэй. Маны оҕолорго бэлэх оҥоруохха сөп. Онон биһи маастардарбыт оҥороллор уонна бу магнитка бу ураһабытын бу оскуола оҕолоро оҥороллор, онно атыылаттараллар. Аны дьиэ харысхала диэн оҥоробут бу. Бу дьиэ харысхала оҥоһулунна. Уонна буллана бу эмиэ биэс харахтаах харысхал, алгыстаах айаҥҥа арчылан, алгыстан диэн. Атыласпытым бүгүн. Аа, бүгүн атыластым диэн. Биэс харахтаах диэн бу биһи баар сахаҕа саамай күүстээх харысхал. Киһи айанын суолугар оһол-моһол. манаабатын, куһаҕан тыын буулаабатын, уоттаах харах уоран көрбөтүн диэн ис хоһоонноох. Эп онон биһиги дьэ бу туохтааммыт үчүгэйдик оҥордубут манныгы. Уонна баллана дьэ биһиги тугу оҥордубут диye Өбүгэ күүһэ аартыгар ыйар бигэ алгыһа. Биһи буллана били аартыкпытын кэлэн иһэммит айан суолугар аһатабыппыт да. Онно дьэ араас табахпытын уурабыт, улахан хайалааччылары уурабыт. Вот да онон маны туохпутун барытын ууран хаччыны уурабыт. Ол иһин биһиги айылҕабытын харыстааммыт, бу иэдьэгэйи хатаран, иэдьэгэй, чэй, табах сиэл киирдэ. Биһиги буллана маннык үлэлэһиэхтээх эбиппит биһиги. Мантала биһи үлэлэһэбит. То этэххинэ сири дойдуну киттиппэ, аартыгы киттиппэ курдук. Онон эһиги була бу биһи оҥорбуппутун сыаната мөһөөх эрэ. Онон буллана хаста да туттуохха сөп. Баран иһэн, кэлэн иһэн кыратык таммалатан ааһаҕыт. Этэҥҥэ айаннаан тиийиим диэт. Оччоҕуна булана сир дойду киртийбэт, Уонна сирийэ үөрэр аһаан буоллаҕа дии. Онон булана айылҕаны киттиппэт курдук оттон бу сиэллээх, ону сиэлин иилиэххэ сөп диэн. Сиэл бөх буолбатах. Онон оҥордубут ити. Онон биһиги атыллыбыт. Кухнялаахпыт бу. Манна буоллаҕына бу Наһаа ойуулаах. Ыалдьыттарбытын ото көрсөммүт наар аһатабыт. Хоноллор, игин ото бүгүн хоно кэлэллэр диэтим батта. Онон хоноллор, игин Барытын бэлэмниэхтээхпит билигин. Ыраас гына барыта булуйан сотон, хайыахтаахпыт дии. Манна буолла биһиги, бу ыалдьыттары көрсөр хоспут. Манна Борис Петрович ыалдьыттары көрсөр, манна лааҕыр оҕолоро лекция истэллэр, ыалдьыттары көрсөннөр, бу барыта бу Борис Петрович этиилэринэн тураллар барыта. Улуу Суорун таҥарабыт уустар таҥаралара улуу суорун диэн буолар. Дьэ, онтон ылана бу Борис Петрович тылларын улуу хайатында итэҕэллээх омук биир сомоҕо сайдар кэскиллээх итэҕэллээх омук уһун үйэлээх диэн. Сахаҕа олох үөрэҕэ сүнньүнэн үс түһүмэхтээх уһуйуу, үөрэтии, такайыы. Ити үчүгэй этилэти. Киһи төрөөтө да наар иннин диэки сырдыкка, үрдүккэ кэрэҕэ, үтүөҕэ тардыһар үрдүгүн аллар диэтэ. Дьэ инньэ курдук бэргэн тыллар бу тоҕо ииллибиттэн бу оҕолор былаана кэлэннэр кылгас тугу өйдөөн хааллынар ааҕаннар бэйэлэрэ ааҕаннар өйдөрүгэр киирэр буоллаҕа дии ол иһин маннык хас хардыы аайы баар буолуон баҕарабын мен холобура киирэн бу хоско киириэхтэрэ дылы кылгас кылгаһы ааҕан киирдэхтэрэ оҕо өйүгэр түргэнник киирэр диэн этэр этэр Борис Петрович аха Уонна бу Борис Петрович бэлэхтэрэ, биһиги ситиһиилэрбит эмиэ тураллар. Уонна Борис Петрович 20 кинигэ ааптара диэн ааптара онтон бу сороххото эрэ баар миэхэ. Э, биһиги 2011-тэн үлэлиибит диэбитим. Онтон ыла инники кинигэлэрэ төрүт суохтар. Туохха библиотека иннэрэ бааллар буоллаа дии. Уонна кэнники үлэлэрэ дьэ бу философскай үлэтэ, Лэрэ, саха уйута Бичигэ диэнэ бу иккистээн таҕыста, сөргүтүллэн, сүрдээх үчүгэй кинигэлэр ону эһиги Лучшая книга России буолбут буолбута, конкурс бөҕөтө кыттыбыта. Мин Москваттан атласпытым итинник кинигэни. Ээ, Ол манна Москваттан атыласпытым диэн. гостиный дворга буола турдаҕына. Ээ, дьэ баччан биһиннибитин атыласпыт эбиккин ол аата. Дьэ барха санаам, сүбэ тылым диэн моҕол урааҕыттаа. Бу сүрдээх элбэх кинигэлэрэ баалла билигин Кэриим айан иккиһэ диэн суруйа сылдьар, уруһуйдуу олорор, кимли оҕолорго аналлаах кинигэни. Чэ кини үлэ бөҕөтүн үлэлии олорор. Ыалдьыттары көрсөр, лааҕыр оҕолоро күн аайы лекциялаата, сүрдээх улахан элбэх үлэни үлэлии олорор. Ити бэлэхтэрэ да барыта, ити көрөргүт барыта бэлэхтэр буоллулар. Бу туохтар диэбиккиний? Ити бу көнтөс, көнтөстөр. Ааха, бу булана тугунан ситии хатан бараннар, бу маннык ситиилэри хаталлар бастаан. Ситиини хатаан бараннар өрөллөр. Өрөллөр, бу тигэллэр да, тигэллэр. Маннык гынан баран төттөрү-таары тигэллэр эбит. Бу маннык баар дии. Ону инньэнэн ситии киллэр маннык тигэллэр эбит, оччо ойуута таххар эбит. Наһаа үлэлээх эбит бу. Наһаа үлэлээх эбит. Бу көнтөскө тиийии суус ас диэҥҥэ күрэхтэһэ барабыт. Ошонно биһиги иистэнньэҥнэрбит ити оҥорбуттара. Маннык көнтөһү. Көнтөскө күрэх буолар билигин. Маннааҕар суон көнтөстөр. Бэрт маннык суон туохтарга буолар. Бу маны туохха туохха тутталларый? Бу буоллаҕына сылгыга били туох сылгыга быатыгар иҥэһэ курдук тутталлар эбит. Уонна бу биһиэхэ буоллаҕына моҕол ураһабытыгар диэлгэ тутулла турарын көрдүгүт буолбатта. Уонна буоллаҕына ити туохпар баар дии, биһиккэ баар дии, биһиккэ. Ото барытын быа курдук тутталлар эбит кинилэр. Наһаа үчүгэй. Ааһа, көнтөстөрү. Ааһа. Уонна манан көрдүн бу ураһабытын барытын ити хас биирдии сиэрдийэтин барытын иилбиттэрэ барбатта. Ол отуйбут тула эбит. Сиэрдийэтэ туохтара эбит диибит. Бу манан хайа Тыҥырах куһаҕа тыҥырахаҕа кыбытык. Этитиген, ити Тарасова Елена Ивановна үлэтэ. Астык. Үлэлэрэ, ити сөрүөлэр, олбохтор, болар болуктара ди. Онон сүрдээх үчүгэй ити бу курдуу диэн эмити турарды. Бу выставочнай үлэлэрим да. Ити кэммэ үтүөдэр хаҥааллар. Ким диэтигиний маастар? Да, Чээнин Федор Иванович диэн. Федор Иванович диэн. Астык. Туппуттара манна. Мантан дьиэтиттэн чугас оҥорбуттара манна айдын туттун диэн. Дьону көрүстүн. Бүтэрэр Дьону көрүстүн диэн. Дьону көрүстүн, үөрэттин диэн киниэхэ анаан тутуллубут. Дьиэ уонна элбэх киһини уһуйдаҕа, үөрэттэҕэ дии. Оннук бо. Онон наһаа элбэх дьону көрүстүбүт. Өссө буотун хаанан тыһыынчанан киһини көрсүүбүт буолла. 10 сыл тухары. Ону бүт отчуот курдук баар гынан баран түмүөххэ баар эбит. Уонна буоллаҕына киниэхэ анаан оҕолору туппуттара. Үчүгэй баҕайы балаҕан дьиэҕэ. Уус дьиэтэ диэх курдук дии. Үтүө күнүнэн! Здорово! Бэйэм да көрбөтөҕүм ыраатта. Оҕолор аһа көрөн кэллибит, наһаа астынныбыт. Ээ, тахсаар эттигит. Аха, наһаа үчүгэй. Ээ, Туох музейга эртигит туучу. Музейга эмиэ, ураһаҕа эмиэ. Ээ, дьэ бэрт. Аха, наһаа үчүгэй. Ээ. Туохпун музейга били туох хаартыскаларын көрбүт үлэлэргин илэ көрөн турардаахпын бу хайын. Ээ. Зоя Егоровна, Федот Семенович Тумусовтарга тиийэ сылдьыбытым. Онно үлэлэргэ били туохтарыҥ бааллар дии. Ээ, бу бу. Хомус, быһах, ол үлэлэргин көрөн туох Зоя Егоровна манна кэлиэхтээх этибит хайын. Ээ, Онно кэлэрбитигэр суол туран биэрбэтэҕэ. Ээ. Наһаа хомойбутум. Суол Билигин эбиэккэ дылы хороҕор үчүгэй баҕайы кырдьык. Онтон эбиэттэн киэһэ тугун да кэлэн тоҕу түһээн биэрэр. Кыылаах баҕайы. Ол кэлэһэр дьон били хомойбутум хатаан кэлбэтим диэн хайын кэлэһэр дьылыппыт Ытык Күөлгэ онно Чөркөөххө аны хатаан кэлбэтэхпит онно наһаа хомойбутум аны Зоя Егоровна миигин наһаа хомойдо диэн дьиэтигэр ыҥыран көрдөрбүтээн үлэлэргин Кимдэ? Зоя Егоровна. Ээ, сөп. Эйиэхэ привет ыытар. Ээ, ээ, барахата. Аны кини ыҥыран көрдөрбүтэ. Ээ. Аны видео устубутум аны YouTube каналлаахпын бэйэм. Туохты? YouTube каналлаахпын. Ээ. YouTube-ка. Ээ. Аны хахалыы контент устаммын үйэтитэбин. Ээ, дьибэр эбит. Ээ, киһи хаһан баҕара көрөр кыахтанар. Оннук ээ. Ол ону Зоя Егоровна этии сылдьаммын ону көрдөрбүтүгэр бэйэм соһуйардыы эн быһахтаргын көрөн да бытаатым мин. Ээ, бараханы. Хараҕым халыйа-халыйа кэлэр анны бысойдум ону быһах көрөн ытыам дии санаабатаҕым диибин. Ээ, барахан. Кырдьыктаҕаны. Онтон бу ыһырыыга үчүгэй баайдык табыллан хааллалар да. Быйыл Алҕас. бу биир муода ой ой тоҕо өйгөр өй киирэн хаалан Моһуоха моһуок моһуок буолуо да хайдах да ойуулаатахпына эрэ табыллар буоллум. Маны оҥорботохпуна чэ туохаттары иэскэ кэлиэх курдук. Иэстии кэлиэ курдуктар. Тэр бэйэм дьулайабын. Ол гынан баран куһаҕанынан иэстээбэттэр. Онно баҕас эрэнэбин. Эппи. Иннигинэн бу Айыыһыт хотун көстөн кэллэ. Айыыһыт хотун. Иэйэхсит буолбатах айыыһыт бэйэтэ бэйэтинэн көһүннэ. Ону хайаан да оҥор диэн санаата араата кэллэ диэммин сэрэйэммин дьэ кинини көрбүппүн оҥорон эрэбин. Бу туохха туох тиһиргэ Эмис тиһир баар Аммаҕа. Ол онно ол чугаһыгар айанныы сылдьаммын олох тыаҕа дьиэҕэ киирбэккэ эрэ бэйэм айанныы сылдьабын. Оннук айанныы сылдьаммын өр буолла бу бугатын. Араата түөрт тахса быһыылаах. Бу хааман тыаһаҕытынан хааман эрдэхпинэ арай бу тыаһа барыта сып-сырдык буола хаалла. Көрөр бу тыа тыаһа олох сырдык курдук көстөр улаатта. Ити бу ол тииттэрбит бачча үрдүктэр. Хаба үрдүктэр көйдөө көрөр. Бу тыа тыа бачча эрэ ити тура тыабыт. Өп манна булана тыа сандаара олорор туон барыта сырдаан алла. Хатта хатта буолуо туох тынаһан өртө суоһуйдум. Бэйэм бэйэм быһытабын бу көрө бу. Көрдүн. Көрдүм. Диэти Дьэ буутук, буутук төрүт үөһэ көрөр кыаҕым суох. Бастакы биирдэ көрбүппүнэн бу бу көрдөҕүм. Кэнники утары көрбөтүм даҕаны. Дьэ кутталарым куттаммытым ынырык. Ону уолан муодата диэн тугуй диэ. Бу ийэ Туора бу ойуур ойуур иһэ мин мин үрдүг үрдүгүм бачча эрэ ха бачча эрэ уонна өссө быһытабын Эп дьэ манна туохха бу ойуур иһигэр мин бу ойуур тумул бу көннөрү үрэх буолла дии Удук эриллэ буолла дии. Ону ол үрэх тумулугар бу тумулга киирэр былааннаах этэ. Айаннаан иһэбин. Уонна туохтаатарбын эрэ утуйуом диэн былааннаахпын. Утуйаары оҥосто былааннанар буоллаан дии. Бу күннээх билигин. Аны бу эргэлэр туох иккилии күлүктээхтэр. Иккилии диэ. Биирэ быһытар бу. Бу кэллэ биирэ булан нара диэки барар. Кэннигэр. Утары. Оннук икки тугун барыта иккилии күлүктээх. Мас эмиэ. Аа бу бу тыа игин барыта туох баар барыта иккилии күлүктээх. Бу тыабын оҥорон бүтэрэн эрэбин. Бу маны маны бүтэрдэхпинэ аны илин кэбиһэрин оҥоруохтаахпын манна. Манна тиийэ барар. Тыый. Эптиэ. Ону көрбүппүн барытын оҥоруохпун наада. Наһаа интэриэһинэй. Наһаа интэриэһинэй. Бу турар эптиэ. Аны хаҥата да ханнык даҕаны музыка араас оннук маннык диэн киһи туохтаабат. Ол кини хаҥата кэнниттэн киһи туох даҕаны айылҕа тыаһын кыайан истибэт буолар эбиккин. Төһө оннук буолла көрүүҥ? Наһаа үчүгэй үчүгэйдик иһиллэр. Үөһэттэн дьахтар куолаһа иһиллэр. Адьас туох киһи туохтуур кыа үтүктэр кыаҕа суох хайдахтаан. Эбти. Оннук кэрэ куолас. Аны дьээбэтэ баар сахалыы саҥа. Үөһэттэн кутуллар. Дьону толкуйдаа көрөрө олох киһи истэн баран арахсыбат дьикти куолаһа. Үөһэттэн кутулла турар буоллаҕына хата булуон. Ону истибитэ дьикти баҕайы. Орто дойдуга сылдьар киһи итиитик көстүбүтэ диэн наһаа дьикти. Аһары дьикти. Дэ уруусту аллара атаҕым төбөтүттэн маныаха барыта мин бэйэм айылгым уларыйа хаалла. Олох киһи бүтүннүүтэ уларыйан хаалар эбит. Онтон бэттэх биирдэ даҕаны айыы дьонугар кыыһыра иликпин. Онтон бэттэх. Олох киһи уларыйан хаалар. Наар үчүгэйи оҥоруохум баҕара. Наар үчүгэйи оҥоруохум баҕара. Ону буолаала. Ити биирдэ көрдөҕүм эрэ дии. Ону бэйэм бу бу умсутуйаатабын. Куттанан онно. Куттанан. Ол кэмҥэ. Мин билбэт буолан кинини. Онтугум да дьэ бу биир биир эс курдук көрүүнэн ити киһини уларытар кыахтаах эбит. Олох да киһи сатаан эппэт дьиктитэ. Хаҥата үчүгэй, саҥата үчүгэйин барахсан. Туох диэн аҥарбытай? Бастаан этэҥҥэ буол диэн эҕэрдэлээтэ. Мин була хаҥара кыах уох төрүт саҥарбатым маарама. Атыһытан араһаныыгын тугара? Атын улахан санааһын да диэн уох. Хаттара куттанан, буду туохтаан бүүрүллэн, түүрүллэн мыраһытабын. Бу бачча, бу хабачча Хабаччы, хабаччы киһи буола бу холобур атаҕар. Уну мен киниэхэ туох хаһыт хаһыта тиэрдиэхпин ылла. Үөһэ. Бу хини тыа хини хинигес биилинэн биһи тыабыт. Дьэ толкуйдаан көрөрө оннук оннук улахан. Олох киһи аатаан эппэт дьиктитэ. Ким мин диэбитэй? Эппэтэҕэ. Ээ, суох. Тохтообатаҕа. Ону куттаныма диир. Мин ону көннөрү истэбин эрэ. Куттанууну ханна барыахпыный бу үлүгэргэ. Ээ, кутталым сотору ааһан хаалла. Олоттум. Олорон эрэн хантайан кыратык аны утары көрөн биһиэнньэ куттанабын. Утары куттаны утары көрүү хотаахпын өйдүүбүн. Эптиэ. Бэйни гынан ол иһин ити иконаны арааһы оҥороллор ити. Айыыны дьиҥнээх бэйэтин утары көрбөтүннэр диэннэр атаатар бу мэтириэти таҥара бэйэтин мэтириэтин киһи көрүөн сөп буоллаа дии. Киһи бэйэтин айымньыта буоллаа дии. Инньэ гынан ол бу, бу улуу дьоннору утары көрдөххүнэ кутталлаах арааһынай буолуон сөп диэннэр алҕас саҥаран биһиммит арааһын биһи туохта өһүргэтэн да биһиэхпит үһү. Биһи итэҕэлбит те почти суоҕун кэриэтэ буоллаа дии. Биһи айыылар бу ньүүсэлии итэҕэли биһи ылымматах биһиэхэ киирбэтэх туох. Ээ, бу билигин уруһуйдуу сылдьар уруһуйум бу. Эти сүүрбэччэ хонук оҥордум. Сүүрбэччэ хонук оҥорон бараммын кыайан кыайан бүтэрбэккэ сылдьабын. Бу бүгүн бүтэрэр былааннаах этим. Ону бүгүн хаабахтыыбын өссө оҥорорум билигин элбэх. Бу хамаантан саҕалаан маныаха тиийэ илин кэбиһэр оҥоруохтаахпын. Этти. Анаан кэбис. Ынырыктаахай үлэлээхпин. Аҕамтан саҕалаан бурдук түһүөхтээх. Аны буоллаҕына бурдук олоҥхоҕо наһаа үчүгэйдик этиллэн турар. Өйдөөн иһит эрэ. Онуоха туран кини иннибэр көстөн кэллэ. Өйдөөн көрбүтүм таҥас бүтэй Тамана сандааран көһүннэ. Тамана. Ол аата тугай? Этэ да? Этэ-иинэ. Этэ-иинэ. Этэ-иинэ таҥас бүтэй сандааран көһүннэ. Манна көстүөхтэ, ону ону оҥоруохтаахпын аны эттим. Ону бүгүн кыайан бүтэрбэппин. Бүгүн толкуйдаатахпына да хаттах кыраасканан дебин Ону Сир кырааската кинини оҥорор кыаҕа суох. Эпти. Ону дьэ хайдах уларытан тилэритэн. оҥорорбун дьэ айбыт таҥара бэйэтэ билэр. Эпти таҥас бүтэй тамана сандааран көһүннэ, таманын иһигэр илиитэ дьалкыйан кэл көһүннэ. Бу таманын иһигэр силиитэ дьалкыйан көһүннэ диэн. Өйдөөн иһитэр үчүгэйдик. Оннук барыта барыта билиҥҥи ити мультиктар курдук гынан баран олох дьикти да дьиктитик барыта курдары сандааран көстөр. Билиҥҥи бу сандааран оҕолор оҕолорго көрдөрөр курдук киһи кэһэ көрдөрбөт буолла дии. Били краскабыт оннукка тиийбэт биһиэхэ. Эпти. Дьону хачча оҥорорбут, туох красканан оҥорорбут айбыт таҥара бэйэтэ билэр. Эпти. Яа бутайдаах үлэ күүтэр. Бу тугун оҥоробун? Илин кэбиһэрин оҥоробун, үрүҥ көмүс курдук килэпэчиэкинэ оҥоруохтаахпын манна. Бу уота хантан тыгарый? Уота да. Бу үөһэттэн тыгар. Кини кини уот иһигэр турар бу. Ону көрдөрүөхтээхпин. Наһаа дьикти уоттар. Бу бэйэтин уота көстөр бу. Этти. Диэти. Ону буоллаана бу сандааран көстөр диэн ол өҥүн өҥүн дьүһүнүн дьэ хата оҥорорбун айбыт таҥара бэйэтэ билэр. Бу кыыс Сандаара диэн аттаах. Ээ барахсан. Хата бэйэҕинэн көрсүбүккүн. Миэ көмөл көмөлөһө кэлбиккин. Молодец. Бүгүн туохтан ураһаттан кэлэн иһэн одуванчик хомуйда уонна саһархай өҥ таһаарыахпын наада мантан диир. Одуванчик пыльцатыттан саһархай өҥ оҥоруом этэ диэн уруһуйдаан кумааҕыга оҥорон көрдө ууга ууга уурайан. Не молодец. Ити эмиэ чону ол аата киэн биир үөрүүгэ ылларар дьонно өйдөрөбүппүт ити. Өйдөөтүн. Ол аата эмиэ дьикти баҕайы дии. Биир кыһал хаалларааччыбыт. Оннук эбит дии. Иһиттэн сандаарар дьүһүнү, өҥү дьүһүнү оҥоро сатыахтааххын. Бу силиитэ нөҥүө барыта дьалкыйан көстүөхтээх. Айааттан төннөн эрэбит. Ардах түһэн суолмааны буолбут. Күндү доҕоттор, бу биэриини тиһэҕэр диэри көрбүккүтүгэр улахан махталбын тиэрдэбин. Миэхэ быһырыы наһаа улахан уонна дириҥ суолталаах бэйэбэр. Уонна Мандар Уустуун үс чаас кэриҥэ кэпсэппиппит. Онон батареям бүтэн хаалан кылгас кэрчигэрэ киирэн хаалбыт. Онон өссө даҕаны баран устуом, Борис Федорович санааларын кытта миин үллэстиэм диэммин эрэнэбин. Бу олус дьикти уонна соһуччу айантан биэриини тиһэҕэр диэри көрбүккүтүгэр эһиэхэ махтанабын. Бэйэҕитигэр туох эмит химэ санааны эбэтэр туохтан эмит сөхпүт, махтайбыт буоллаххытына комментарийга үллэстэргитигэр көрдөһөбүн. Бу видеону чугас дьоҥҥутун кытта ким эмит билэр дьоҥҥут аатын истибит буоллаххытына ол киһиэхэ ыытаҥҥыт үөрдүөххүтүн сөптөөн этэбин. Бу миэхэ эрэ буолбакка, бүтүн саха дьонугар барыларыгар наһаа улахан дириҥ ис хоһоонноох саха дьоно хайдах курдук түмсүүлээхпит уонна хайдах курдук аһаҕас сүрэхтээхпит көстөр дии саныыбын. Ити моҕолор аһаҕа киирэ сырыттаххына киһи энергиятын оннук чувствуйдуур. Хас биирдии, хас биирдии сантиметр, хас биирдии маннык туга барыта тапталтан оҥоһуллан турар. Ону киирдэххинэ олох атын туохтаах. Киһи чувствуйдуур аны. Хайдах курдук элбэх киһи сыратын, тапталын уган туран, махталын уган туран оҥорбута наһаа биллэр. Онон Моҕол Ураһаҕа кыттыспыт Моҕол Ураһа баар буоларыгар кылааттарын киллэрбит дьоҥҥо барыгытыгар улахан махталбын тиэрдэбин. Бу сүрдээх улахан уонна ханна да аан дойдуга ханна да суох оннук Моҕол Ураһа. Онон ону көрбүппүттэн наһаа дьоллоохпун. Уонна эһигинниин, подписчиктарбыныын ону үллэстибиппиттэн эмиэ наһаа астынабын. Баайаҕа холун иһин бэйэҕит көрдүгүт хайдаҕын. Онон сылдьан кэлбит курдук санаммыккыт буолуо диэн мин эрэнэбин. Бу биэриигэ лайкта баттаан, подпискаланын, өссө даҕаны элбэх сэргэх видео кэтэһэр диэммин этэбин. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.